Сывлӑх сунатӑп. Эфирта пичет тишкерӗвӗ. Паян эпир ҫак эрнере тухнӑ хаҫатсенчи чи пӗлтерӗшлӗ те кӑсӑклӑ материалсемпе паллашӑпӑр. Пурӑнан пурнӑҫра темле кӗтменлӗх те сиксе тухать. Калӑпӑр, тӗрлӗ сӑлтавсене пула хваттершӗн е коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗшӗн тӳлес йывӑрлӑхсем пулма пултараҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакансен парӑмӗ паянхи кун тӗлне 400 миллион тенкӗпе танлашать иккен. Парӑма кӗнӗ ҫынсене вырӑна лартас тӗллевпе электричество сӳнтерни, шыв пӑрӑхӗсене хупса лартни пирки, паллах, илткеленӗ эпир. Ҫакнашкал хӑрушлӑха кӗрсе ӳкесрен епле сыхланма пулать-ши? Чебоксарские новости хаҫат коммуналлӑ тӑкаксемшӗн вӑхӑтра тӳлемеллине ҫине-ҫинех аса илтерет. Черетлӗ кӑларӑмра вара вӑл парӑм пухӑнса кайсан мӗн тумаллине вӗрентет. Финанс тӗлӗшӗнчен йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ хула ҫыннисен парӑма пайӑн-пайӑн татма пултараҫҫӗ. Ҫакна тума управляющи компание ҫитсе килӗшӳ алӑ пусмалла, пӗлтерет хула хаҫачӗ. Коммунистсен партийӗн республикӑри уйрӑмӗнчи хирӗҫӳ Ҫӗнӗ Шупашкар хулине те ҫитнӗ. Кун пирки «Про город» хаҫат каласа парать. Ҫӗнӗ Шупашкарти коммунистсем партин республикӑри уйрӑмӗн ертӳҫи Валентин Шурчановӑн ӗҫӗпе килӗшмеҫҫӗ. Уйрӑмах вӑл тытса пыракан кадр политики нумай ыйту ҫуратать иккен. Халӗ КПРФ ветеранӗсем Валентин Шурчанова должноҫран кӑларас тӗллевпе Геннадий Зюгановран пулӑшу ыйтса ҫынсене алӑ пустараҫҫӗ. Тӗплӗнрех «Про город» хаҫатра. Хыпар тата Советская Чувашия хаҫатсен страницисенче пирӗн республика тӗп тема проект таврӑнчӗ. Ку вӑл республикӑри икӗ телеканал, Россия телевиденийӗн вырӑнти филиалӗ тата Чӑваш наци телевиденийӗ хатӗрлекен программа. Пӗрремӗш кӑларӑм республикӑри ҫурт-йӗр строительстви епле аталанса пынине ҫутатать. Передачӑна хатӗрлекен пултарулӑх ушкӑнӗ республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле строительство лапамӗсенче тата ҫӗнӗ ҫурта куҫнӑ ҫынсем патӗнче хӑнара пулнӑ. Материалра ҫавӑн пекех ипотека кредичӗн программине тӑсни пирки те пӗлме пулать. Кун пирки Михаил Игнатьев ҫапла каларӗ. Ҫурт-йӗр туянасси 2015-мӗш ҫултах чакма пуҫларӗ. Ҫапах эпир ҫулталӑк малараххинчен 18% ытларах ҫурт-йӗр тума пултартӑмӑр. Анчах паян нумай туни кӑна ҫителӗксӗр. Тӗп тӗллевсенчен пӗри – халӑх хваттер туянассине тивӗҫтерекен механизмсем хатӗрлесе вӗсене ӗҫе кӗртни. Патшалӑх финанспа экономика сферинчи кризис пулӑмӗсене пӑхмасӑр ҫынсене ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пама пулӑшӗ. Тӗплӗнрех пӗлес тесен Хыпарпа Советская Чувашия хаҫатсене тишкерӗр. Спорт занятийӗсене халӗ ялти шкулсенче те ҫӗнӗлле, тухӑҫлӑ тата интереслӗ йӗркелеме пулать. Шупашкар районӗнчи Янӑшри шкул ҫуртне кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗн пуҫламӑшӗнче уҫрӗҫ. Кунта каникул вӑхӑтӗнче те ача-пӑча сасси янӑрать. Ҫывӑхри 16 ялтан килсе ҫӳреҫҫӗ Янӑшри шкула. Шупашкар районӗн Тӑван Ен хаҫачӗ Янӑш шкулӗ республикӑри универсаллӑ шкулсенчен пӗри пулнине аса илтерет. Пӗр ҫуртрах ача сачӗпе шкул кӑна мар, спорт комплексӗ, бассейн та пур. Пулас спортсменсем еплерех хатӗрленнине, ача садне ҫӳрекенсене мӗнле апатлантарнине, таврапӗлӳҫӗ пулма мӗнле вӗрентнине тата ыттине те тӗпченӗ Тӑван Ен хаҫат ӗҫченӗсем. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков халӑх ыйтнине тивӗҫтерсе час-часах тӗлпулусем, хӗрӳ телефон линийӗсем йӗркелет. Черетлӗ тӗлпулура халӑх мӗн тӗпченине Шупашкарти Московский комсомолец хаҫатра ҫырса кӑтартнӑ. Ҫамрӑк амӑшӗсем Алькеш поселокӗнче ача сачӗ ҫуккишӗн пӑшӑрханаҫҫӗ. Ладыков ача сачӗ тӑвас тӗлӗшпе кӑҫалхи иккӗмӗш кварталта конкурс ирттерессине пӗлтернӗ. Кӑҫал ҫак стройкӑна пуҫлатпӑрах. Ҫитес ҫулта вара хута яратпӑр, тет хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Черетлӗ телефон линийӗнче хула ҫыннисен 50 ытла ыйтуне хуравланӑ вӑл. Ыйту паракансене муниципалитет пурлӑхӗнчи пурӑнмалли пӳлӗмсен шӑпи, ача садӗнче ӗҫлекенсен шалу укҫин калӑпӑшӗ, хуҫасӑр тӑрса юлнӑ килти чӗрчунсен малашӗ тата ытти-ытти те канӑҫ паман. Тӑванӑмӑрсем, кулленхи ыйтусен тупсӑмне тупас тесен хаҫат-журналпа туслӑ пулӑр, пирӗн телерадиокӑларӑмсене ан матӑр. Тепре тӗл пуличчен сывпуллашар эппин.